Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing. Ćao, ja sam Nikola, vi gledate moj video na Redline Mene kanalu. Inače, evo me u garaži koju dalje sređujemo. Inače, htio da se pohvalim, odradili smo novi beton, ako mogu tako da kažem, u garaži. Sad sljedeće je ostalo da radimo fasadu i da radimo zidove, zato što su zidovi nakaradni. Treba da odradimo i zidove. Nakon toga ostaje nam da kupimo nosače za alat i da ređemo alat po zidu s one strane i s ove strane koju i ne vidite. Tako da to je to, polako nam napreduje garaža, pravimo sigurno mjesto za ovoga ljubimca i sad imamo stvarno i više nego dovoljno mjesta jer smo očistili koliko toliko, a tek treba da se još sredi. To je to uglavnom. Danas ćemo da sređujemo ovaj auto, zato što zadnjih mjesec dana, kako od posla, tako od snimanja videa i sličnog, ja nisam stigao da ga sredim. Šta mislim pod sredim? Da ga očistim, usisam, operem i nebitno. Auto je unutra pa kao prljav. To ćemo danas da sredimo, malo usamo kod kuće, očistimo stakla, kožu i slično. Moram da ga priparkiram tamo na sunce, da su mi tamo najbliže utičnica ođeo struju, nisam završio dovoljno, imam samo za garažu i za svjetlo. Treba mi za usisivač i ostalo, pa ću ja da ga prebacim tamo i onda nastavljam s klipom. Ali prije toga, htio bih da se zahvalim na dosadašnjoj podršci koju ostavljate na klipovima, na lajkovima i komentarima. Ako možemo da na ovaj klip imamo 50 lajkova, to bi bilo vrhunski, tako da ostavite dolje lajk i komentar. Također napišite šta želite da snimate i uskoro želim da vam najavim da ćemo snimati auta od naših članova iz Wolfpack Auto kluba, tako da brzo ostavite follow na Wolfpack Auto klub, imate njihov Instagram, TikTok i YouTube u opisu videa i napišite u komentar koji auto bi htjeli prvo da vidite, pošto imamo plan da snimimo dosta njih, ko bude htio, ko je voljan da ustupi auto, također da bude u videu. Napišite koji bi vi htjeli da gledate, a ja ću da vidim da se dogovorim s njima da uzmemo nečiji auto ako ne bude htio, ali dobro. Pazi ti ovaj zvuk sam. Evo ako spreman je usisivač, preparkirao sam auto, znači auto je karambol. Ostavit ću slike pa ćete da vidite, moram prvo da krenem da vadim stvari jer ima grdilo svega. Gepek, ovo je od unakažene pepela, to sad ne vidi od sunca, ali unakažene. Ulje, ATF, sredstvo za čišćenje felni, ima tu svašta nešto. Ima preslake od mog kolege i dobrog prijatelja. Pošto je on mijenjao, pa rekao da ne bacamo to, ostavit ćemo ko bude valjalo i onaj maramica za kožu. Idem sve to da prečistim, povodim stvari i onda ćemo da nastavimo dalje. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe, I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet next to me. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the base.
izađem, ubi me sunce u oči. Izvadio sam pakleni jad iz auta, ja nisam ni znao da ima to kola. Evo mi ga auto, sad je sve otvoreno, sve je izvađeno iz njega, u potpunosti sve, znači prazan i katastrofalan. Užasan, ali sve je prazno. Uglavnom, smeće, patosnice zadnje, nešto alata, prazne boce, ovo čuda, koverte, nosači, moj medo, nosač za telefon, čokoladne parice, bogat sam sad, koliko sam ih našao, šešivač. Inače, ja i moja djevojka gubimo upaljače svako malo, ali da mi neko kaže da ovoliko upaljača imam auto, da ne znam da ih imam, našao sam 5 upaljača ispod sjedišta koje smo izgubili. Evo ih. Znači, svaki radi, što je najgore. Mi smo pušači, ali smo izgubili sad to podsjecao. Nebitno, ovo su mi kartice, saobraćajne za gorivo, više koristim na bankovnu. Hajde, nož, nosač za čaše, pošto breda to nema. Viška ova jedna, senzor, Wolfpack, naljepnica, GoPro, hemijske, Aikos, ne pušim ga, pola godine zadnje, čikice, fleška od vitamina, kutija, 2 punjača, kazne, jad. Uglavnom, povadio sam sve iz auta i možemo da se bacimo polako na čišćenje. Ja ću baciti vjerojatno timelapse, pa ću da se nadovezujem. To je to. Ostavite like i ostanite do kraja. Don't give up on your future, we all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer. What you say, yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say, yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. I want it, gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality, is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub, or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me. But they hate from inside, you see, hate themselves in society. So I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they be hiding in privacy with the screen, oh the irony. To hate someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety, we make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick. Ovako usisao sam i prednji i zadnji dio i izbacio sam rezervni točak iz gepeka zato što imam 17-icu, a meni su 19-ice. Ne treba mi, čuvamo težinu auta. To je sad dolje čisto. To je silikon i gdje su stojade sunđer, to ne mogu da žuljam, stvarno neću skidam farbu. I šta se još napravio? Napravio sam parking senzor koji je falio, to je bila rupa ona. Zamijenio sam ga, stavio sam novi
i vratio sam ga nazad da ne bude bušno. Ako sad ne bude radio, vjerojatno je do instalacije nešto problem. Raskačio sam akumulator da restartujem kompjuter, pa ćemo da vidimo. Ako ne bude radio, onda idemo kod električara da provjeri šta je. I to je to. Idemo da čistimo sjedišta sa maramicama za kožu. To su ove maramice ovdje i da vidimo da li valjaju. I to je to, idemo dalje. Evo ovako, ovdje je malo mračnije, ali počinjemo prvo od zadnjih sjedišta i onda prelazimo na ove plastike i prednja sjedišta i onda tablu. Tako da snimit ću ako budem uspio razliku, pošto nije najjače osvjetljenje, ali pokušat ćemo snimimo što je bolje. Causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So do better, work hard under pressure. If you got no time, work smarter than ever. Don't ever let them tell you that you can't never say never. And turn your mind into the truest of go-getters. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up. Evo ovako, ovu sam prešao i stvarno se vidi razlika. Ja ne znam koje su ovo meramice i kakve su, to mi je djevojka kupila, ali skidaju sve sa njih. Znači, samo dobro da se istavlja. Plastik ovo još nisam, a ovo je staro, ako može da se vidi, ali velika razlika. I ovako izgleda maramica posle jednog sjedišta. Što se ne vidi na oko, ali evo po maramici, šta je sve bilo nosica. Mlada dama je stigla s posla. Dobro, ajde izađi napolje, da vidiš nešto. Šta primjećuješ na autu, a da nije prije bilo? Šta primjećuješ od razlika na autu? 10 sekundi. Da nije bilo? Da, 10 sekundi. A sad ga ima? 10 sekundi. Daj Nikola, ne spadaj, sad sam s posla. Od znakovi? Ne, već si fulala i već si otišla daleko. A ja sledam. A, parove si sredio? Ne. Ne znam. Pa čist je. Bravo, seljačina. Senzor sam napravio. Pa htjela sam vam kažem, ta rupa, to više nije rupa. Može. Evo ovako, očistio sam sve unutra s maramicama, sad ću vam snimim. Ovdje sam izbacio gumu i spuštio ovaj sunđer da mi tu stoje stvari, tako da to je top. Ali imam problem, ni ovaj senzor ne radi. Šta brka i šta je problem, nemam pojma. Vjerojatno senzor radi, ali ne radi tamo nešto. Uglavnom, auto je čist. Sjedišta, sad su kao novo. Tabla isto, sve je u fullu, ostalo mi je sad još volan i stakla, to će moja divna djevojka da sredi jer ja to veze nemam kako se radi. I to je to. Što se tiče toga, vidimo se poslije kad završim s tim. Till I'm on top, yeah. You know I'm always honest. There ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. Evo ovako, pao je mrak i ne znam kako me vidite i kako me čujete zato što sam upalio auto s ugrije da provjerim tečnosti. Moja draga djevojka mi je očistila sva stakla iznutra i vani i sad izgleda kako treba. Ostalo mi je još da kokpit spremam, sve sredim, očistim, da zasija, da dobije onaj, kako se zove, sjaj i da se ne lijepi prašina. I to je to. Kad završim to snimit ću vam i onda idemo da ga plaknemo i to bi bilo to što se tiče svega ovoga. Ja sam draga djevojka. Mali smarač se ne vidi od svijeta. Smarač ti je čistio stakla. Opsovala bih, ali neću. Family friendly content. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing. I to je bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Iako jeste, iako niste, ostavite like, komentar, subscribe i vidimo se u nekom od narednih videa. Ćao!